Jiribam-Imphal Railway Line Project matam sana Loisinnaba Paikhatli yaba Thabak khudingmak Paikhatli haina Railways and Food Processing Industries ki Minister of State Ravneet Singh na Rajya Sabha ki MP Ningthausana Zabalaisemba aiba serol tharaktuna khangalakrai wafam ase Jiribam-Imphal Railway Line Project atubada loisinbinaba MP Sana Zabalaisemna sahesigi February 3 da phamkiba Parliament mifamgi 0 hour ge matamda House da pukatkiba wafam amaga mari lenena Railway ki Minister of State Ravneet Singh na MP Sana Zabalaisemda khangalakibani Minister of State ki warol aduna hai Jiribam dagi Imphal phawgi kilometer samga taramathui sangba railway line project ase atubada loisinaba Paikhatli wafam madu yengsilai hairiba anuba project ase Imphal bu Indian Railways ki network ka samnahana bagidamak paikhatpa project ni project asige sanglaba yai haina pariba sanpham na lupa crore lising kunithoiga sani humbatra mari lakh yankai taret nei kumza lising ani kunmari gi March kunthra mathoi fawda project asiga mari lenena lupa crore lising tara mariga chamri kunhumdoi gi sanpham sijanakre haire mang makha taraduna kilometer samaga tara khare hena sangbagi manungda Jiribam dagi khongsang phawgi kilometer yankai manga khare hena sangba railway line ase kumza lising ni tara taret ki February amadi kumza lising ni Kunithoigi September thada mathangsina Jiribam dagi Bangai Sungpau kilometer taramathoi khare hena sangba amadi Bangai Sungpau dagi khongsang phawba kilometer nipumdoi khare hena sangba tangkak ani thongna paikhatpa laikhre makhathana khongsang dagi none phawgi kilometer 19 khare hena sangba amadi none dagi Imphal phawgi kilometer 38 khare hena sangbagi thabak asisu paikhatlei adumainamak railway project asi Loisinnaba state laingana matam sana land acquisition tauba forest clearance tauba utilities sing Hongdokpa statutory approved tauba geological amadi topographical gi fibam yauna law and order masung working man sing da akaiba piriba climate ki fibam gi makha pole hairiba maram sing asina project asi matam sana Loisinnaba honabada ayatpa oihalle adubu maram kya laiduna su hairiba project asi yariba makai atubada Loisinnaba paikhatpa yaba thabak khudimak paikhatli haiki